Jaka cisza! Tak, tatusiu, od dłuższego czasu nikt nie słyszał gwaru ni hałasu. Córciu, jestem wdowcem, ale z tamtym zmienię. Z pewną miłą tobą wkrótce się ożenię. Jak powiedział, tak też zrobił. Odtąd wszystko się zmieniło. W cichym domu nigdy więcej cicho już nie było. Mężu, chodź tu. Zamieć. Wyjdź. Tato, szybko! Kup mi, przynieś! Wnoszę, wnoszę i wynoszę. Chętnie służę, wszystko znoszę, ale dłużej już nie mogę, bo skręciłem sobie nogę. Niech mój mąż odpocznie dzisiaj, a pomoże nam Marysia. Przynieś, podaj! Pozamiataj! Przyszyj za szyj i załataj! Wypiel grządki! Zrób porządki! Odkurz dobrze wszystkie kątki! Umyj garnki, narum drwa! Musisz zrobić to raz dwa! Odpoczynku, siądę na chwilę tu przy kominku. Chciała przysiąść na chwilę, lecz sen ją zmorzył twardy. Pogrudziła fartuszek, z włosów spadły kokardy. Siostry ją obudzą, cóż potrafią więcej, gdy do pracy mają cztery lewe ręce. Gdzie jesteś? Chodź tu, bo powiem mamie. Ja swoich rączek pracą nie spełnię. Popatrz na Marysię, sadzę ma na nosie. Jak znikąd smuch, brudny lisek prosię. Popiół na włosach, sadza za uchem. Odtąd Marysia będzie kopciuchem. Obudź się, kopciuchu, dość już tego spania. Obudź się, kopciuchu, dość leniu chowania. Już czekają tu na ciebie miotła, szczotka, szmata, ścierka. Nazwałyście mnie kopciuszkiem? Czemu? Zajrzyj do lusterka. Brudną mam buzię i obie ręce, choć w zniszczonej starej sukience. Jak ja wyglądam? Brzydko, hehe, paradnie. A tak bym chciała wyglądać ładnie. Królewski Herod, ważne dla ludu wieści ogłasza. Mówi o zamku, o królewiczu, o jakimś balu. Kogoś zaprasza. Dobro królestwa mają dla względu. Młody królewicz pragnie się żenić. Jutro na zamku bal się odbędzie. Cnoty niewieście ceni królewicz. Chęci do pracy dobre urody. Niech więc jutro przybędą do zamku panny powalne z gramnej młody. Słyszałyście? Dobra nasza, król do zamku was zaprasza. No kopciuchu, do roboty, szyj nam zaraz suknie nowe.
A pamiętaj, że na jutro obie mają być gotowe. Ja chcę suknię z falbankami. Ja z główkami, zaszczepkami. Ja z dekoltem. Ja z rozcięciem. A ja ścięciem i wycięciem. Tak gadały, gadały i gadały przez dzień cały. A kopciusze bez ustanku przez noc drugą do poranku siostrą suknie szyłbalowe. Rano były już gotowe. O pięknym królewiczu samotnie sobie marzy. Pośpieszmy, byś na bal zdążyła, żeby z królewiczem pięknie zatańczyła. Przynieś kopciuszku z ogródka dynię. Wrócę tu z dynią, niech chwilka minie. Złap teraz szczura i myszek kilka. Wrócę tu z nimi, chwilka minie. Przez jedno mgnienie dynię w karetę złotą zamienię. Te szare myszki dla niepoznaki zmienię w bułane rącze rumaki. I szczur pasuje do tej karety. Minę madziarską, wygląd atlety, wąsy w miastę, umiane lico, w twojej karecie będzie woźnicą. Co ty na to, mój kopciuszku? Dziś spełniają się marzenia. Za dotknięciem mojej różdżki damy się kopciuszek zmienia. Jeszcze miękkie pantofelki, jeszcze suknia i wachlarzyk. Thank you.
mogę się doczekać, co się na tym balu zdarzy. Baw się dobrze, lecz pamiętaj, że gdy północ zminie, twa pereta złota znów się zmieni. Szare koniem się zmienią się rumaki, bowiem wszystkie czary koniec mają tak. Jeśli wejdziesz w balu, kiedy północ minie, wrócisz tu piechotą w starej sukienczynie. Tylko dotąd na ciebie czekałem. Razem jak w niebie zawsze nam będzie. Ty zostaniesz moją żoną, czy będziemy zawsze razem? Północ, żegnaj królewiczu. Zostań ze mną. Innym razem. Północ minęła, znikła kareta, wracać do domu najwyższy czas. Idzie Kopciuszek, boso, w łachmanach, biegnie przez pole, przez ciemny las.
czy to wszystko się zdarzyło, czy to tylko mi się śniło? Różne smutki, łzy i żale, bo nie dla mnie takie bale. Znowu jestem kotmouchem, nie królewną, lecz kopciuchem. Zbudźcie się, córeczki, Herold ważne wieści głosi. Głośno brawo swojej trąbce, o uwagę wszystkich prosi. Ważne niosem wieści, ogłoszenie te, oto takiej treści. Wczoraj na balu się poznaliśmy, piękna jak z bajki byłaś królewna. Tęsknię za tobą, powiedz gdzie jesteś, będę cię szukać, znajdę na pewno. A królewi, chociaż szuka, lecz nie znajdzie, że to smutne, ale pewne, piękne czary się skończyły, znów kopciuszkiem jest królewna. Słyszę pukanie, słyszę stukanie. Mężu, drzwi otwórz i rozłożenie. A witamy was, witamy, do środka zapraszamy. Odwiedzamy domy wszystkie w całym mieście, a zadanie nasze skończy się nareszcie. Kiedy jakieś parne nóżka tak niewielka zmieści się do tego oto pantofel. Jaki ładny, jaki zgrabny, jaki mały pantofelek. Próbowało w pantofelku nóżkę zmieścić pani wiele, lecz się żadnej nie udało. Ja mam nóżkę bardzo małą. Ty masz małą, lecz ja mniejszą. Ja na pewno mam zgrabniejszą. Bądźcie cicho, bardzo proszę. Ja najmniejsze buty noszę. Lecz powiedzcie mi, dworzanie, co się z taką panną stanie, która włoży pantofelek? Wkrótce czekają wesele. A pan mówi? Któż nim będzie? Ślub na zamku się odbędzie, a pan młody to? Królewicz, czy to prawda? Ach, nie wierzę. A ja wierzę, wierzę. Zaraz ten pantofel zmierzę, bo mam bardzo zgrabne nóżki. Już zmieściłam trzy dawaj, bucik, teraz ja. Ja zmieściłam tylko dwa. Nic z tego, mamusiu, nie dla nas to szczęście, nie dla nas korona i szybkie zamęty. Nie krzyczcie tak głośno, to bardzo nieładnie, przynajmniej korona wam z głowy nie spadnie. Do widzenia, mili państwo, nie możemy dłużej zbyt. Wyruszamy szukać żony, bo królewicz nie chce czekać. Popełnicie wielki błąd, gdy pójdziecie sobie stąd. Mieszka tu dziewczyna, śliczna, dobra, miła. Ona z królewiczem walca zatańczyła. O kim mówisz, dobra wróżko? O kopciuszku. O kopciuszku! O kopciuszku, moi mili. Lecz jej imię brzmi Marysia. Zasłużyła na nagrodę, więc ją szczęście spotka dzisiaj. A co z nami teraz będzie? Co się z nami teraz stanie? Czy zobaczysz na Marysiu nasze brzydkie zachowanie? Nigdy kopciuszek żalu nie chowa i wam przebaczyć jestem gotowa. Gdy ktoś cię pokocha mocno i prawdziwie, wszystko tak jak w bajce skończy się szczęśliwie. Proszę włożyć pantofelek, wyruszamy na wesele.
pierwszy walc, jak marzenia w kociuszka, jak baśni. Ten pierwszy walc.